Oyominto George iga achakera korwa igoro, agotirimboka gochia inse, na inche ntete gochaka goch korwa inse, ase eng'encho nateba ng'a inche nomorai bwe eward. Egento egetang'ani, tiga tochake koraumu abaremavu baminto boka, intwe ase intwe, mbaroo baria batabwati information, bare ma nse aria mashinani, tokobairera information, kwanyora ng'a barabwo abanyene mbatagete gocha amo. Lakini ande ake ekero bachire amo bono, kwamanya konyora ng'a abanasiasa baito nabarabwo bachakire kobatumeka bobe. Igo goika tobaraumu. Ng'aki bakobatumeka bobe? Ase eng'encho bakomanya ng'a abaremafu abange, banyore ng'a mbabwati information, mbabwati obomanyi. Bamanya korwa oo naende bababaga bono, basoa kobatumeka. Buna bono iga togokwana omoraria, chikorang'ang'e chire, bono kwamanya konyora ng'a ebiongosi ebi bire motu bitagete chikura bono, abwo batari abaremafu, baansire gotubeka abaremafu bande batobagire, borai bwaito mbare kobo recognize. Bamanya gotobeka kando. Kwamanya konyora ng'a bono ebagotubeka abanto batari abarai, batari recognized na National Council for Persons with Disabilities. Because ekero twachorire twakorete obochori, igo twakorete obochori on December 2022, onye ememory yane teri kong'aina, togachorwa buna abarai bande bonsi, korwa inse aria mashinani mpaka the national level. Bono kwamanya konyora ng'a ase eng'encho abarai aba baroo bono baikaranserete ebirogo, tindari kobakwana marieta, lakini mbemanyete, mbari ko recognize bogambi bwaito pi, batobeka kando, baimokia abanto batari informed, nabwo bono bagotumeka aria ebinyoro, bagoteba naki, ng'a intwe na abarai ba gento ki? Ba abaremafu. Goetera abwo omorari, kwamanya konyora ng'aki, egekundi eke kia abaremafu, igo keyumbayumbete. Egento kende, ekero twachire nonye na emekutano, abarai bande mbaroo batari goto recognize pi, buna omokutano noro okorwa bwango iga bonchari, titati gwatora rituko. Yes. Lakini oyo oraete omokutano oyio nemanyete. Onye ndiri nakorentere eprogram, abanto bare vulnerable ase esociety, ntobwate abang'ina nkoegwa bare ribaga riabo, youths nkoegwa bare ribaga riabo, na disability. Yes. Eki gaki negento kere omoraria. Kwamanya konyora omorai abwate eprogram, arigete abang'ina, akarika abasae. Bono omanya kweboria nonya oikaranse tari buna omosecretary o disability, enyama eria ende yare kobagwa abanto bande ba disability nki baegwa? Tindi koegwa obaga, tindi koegwa nafasi, manye ng'a barabwo nki bagokora gento ki? Nki baegwa? Goikera igo omorwoti kwamanya konyora ng'a igo tore discriminated, igo tore kando, na totema kwebeka amo buna abaremafu, ntokonyara, twabagirwe na abarai. Okay.